Vertical jib. Come on. Don't leave behind. Sitno, sitno. Nije salpa, ovo ne znamo već danima šta je. Nije u redu. Nema takvu zatupastu glavu. Liči, ali nije. Možda kao nije ni ovčica, između orade i zubaca, tako nešto. Vidim, ide na desno, Vlado. Otišao je već. A, na džig. Hvala. Super daleko. Šnjur!
Veličičko, pazi šta je rekao. Ovo je i... kako se kaže? Intro i outro. Da, intro i outro. 7. dan. Sedmi dan. Živjeli Čičko jašavi. Čičko fazl živjeli. Nadam se vam se sviđa 50 nijansi crvene naših lica. Izgubio sam 3 lice i hvatali smo malo šnjura i to je to. Nije bio loš dan, ali nije bio ni sjajan. Dobio veliku guštu. Sutra ćemo da pecimo, nadamo se da će biti bolje, da će da izvučemo neku lepu ribu. Pozdrav!